Shalom. Selamat hari Minggu Madihita Saluna. Adora Somarid Dehita Jomolo Hita Martangiang di Bagasan Rohata. Amin. Mari dehita sian buku ede nomor 125 ayat sada sahatu ayat tolu. Marlas di roh kita mahamuji dewa. Tuhan Yesus
bagasan gowar di debata ama, dohot gowar di anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar di todi parbadia, nama no palangi dohot anoon. Amin. Ay songonod dohata di Tuhan Jehovah, idama au, apal au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluakku nasida, songon pangalului ni parmahan di punganna di ari uju, di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana, sok songoni au mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, naso marmula naso marujung, di parbagahodo marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Lehonomu hasesan di dosa, hati gorat dohot hanguluas saliling nililing na dihami. Asima roham, leom mai dihami, say sungguli jala togu-togu rohanami, marhite todim, say pahot marohanami, asa tu persea hami dihatam dohot di bagabagam, asa jumpa kami hasonanga saliling nililing na, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema ede puji-pujian sian ina parari Kamis.
Tapuji Tuhan ta marede hita sian buku ede nomor 223 ayat 1 ayat 2. Nang si patape daon di batata manadikon anak ulungani tung nasotan hidroi nang si pata di pabenda debata pangurupina anggo jupang tikiri pitor tongo sonai. Hata ni debata padujolo ni jamita turpo di ari mingguon imana di enet sian Matius 10 ayat 40 sahatu ayat 42. Tajahama marsori-soring di ayat 42 rakmahita majahasa. Nama jako kamu audo jinakonna jala nama jakonau namar suru audo jinakonna disi. Nama jakon panurirang ala targoar panurirang dapotan upani panurirang nama jakon partigor ala targoar partigor dapotan upani partigor Na pailupon ay tabar sa tahu tusah alak siyan akka name meton ala targoar atargoar sisiyaku ibana na tutu situtudo na hudoko tuhamu dan namago upana ima sahatna martua do akka na manangihon hatani de baba na upeopsa jala na manghulosa. Amin. Tapuji Tuhan ta marede hita sian maaf tabegema kor puji-pujian sian punguan Ina Naomi. Marede hita sian buku ede nomor 424 ayat 1 dohot ayat 4. Soarani tondini tu hatai coco di laosi ditulakoin saitanda deamu pau baroham dapoto Tuhanmu sisa dosa marsorho bardosa manurut lomo tukunang adati saya lolakan dopako Tuhanu pargobodoi manesa pamalum sudelo sami. Uriana hinoholongan di tuata Yesus Kristus di bagasan perdalan di Goluta tuma cegodangdo akka hasalata akka dosa na tinutun dohok na so tinutun maradopon keluargata maradopon humaliangta tarlumobi maradopon tuhata
Alani ita pauduk jalata pasere marohata, martangiang mahita di bagasa rohata, ganuk marsada-sada. Ali Tuhan debata pargogo naso hatudosan jala amanami. Hujohami dogoarmu dabadiai. Alana targogo tami marningot hadu dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata naga bejolma alani hami. Namate jalana hehe sia namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodiho kami. Asiro ham dihami, sai patotong madihami roha hamolieton tuho. O tod di parbadia pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahen ni dosa nami. Roma homangingani hami, asa merlas di roha hami mangulaho lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha, sai unak tulak kami, sai tangiho mahami, ho ale debata ama anak dohot tondi parbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan di dosata. Dungi sai Roma hamutuau. Asa mardabu-dabu hita ninna Jahoba. Tuk sura rara dosamuna songon abid bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abid hasubba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Tabigima edde puji-pujian sian paduan suara narwastu.
Puji Tuhan, mari hita sian buku ede nomor 177 ayat 1 ayat 2. Datar hatamun ahoborong di rohani Tuhan dari adosai masa dulu Hatani debata dalam tunggulu ne baru di mingguta sadarion imana dienet sian pasalmen 50 ayat sia sonoma di dok disi dang nia pola sia jabu mau mabual lobu manang habing sian akabaram ima sahatna rak mahita mangido gogo sia nama debata ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahu nahobar Tuhatami. Amin. Amin. Sabi kema ede puji-pujian sian vokal grup kaum perempuan GKPI Ujung Labuhan Namorambe Resort Medan Johor.
Mari dihita sian buku ede nomor 220 ayat 1 sahatu ayat 2. Maha Tuhan, pangihurang saat kamu matok-tok asal Tuhan, langkah damai noni, holong Sayang kanan, tolong Tuhan, wujud haleluya, Tau siano, Sai diluluy oaw, Laos Jupangdu, ala diholong do, rohapino diho, sai lam kata, holong Tahati koma hapor siyaw tay, songon na hinati dako di dongata sa hapor siyaw di Portibion, rap madok mahita. Au porsia di debata Jehova, ido ama pargugo na suhatulusan, namanau palangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, imana tinubuhon di si Maria, agabe-gabean setot di Parbadia, Dora sohabubuan, ido tuhata, namanau na birnit, di pangumuman di Silatus, namate tarpajal do ibana di hau binor silang, jala tuat tuba do toru dung ditanom, namula mangulu di hari patuluhon, namanai tu surgo, lau udul siamu di debata Jehova, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibadah pa imamulak sogo tutanoon, menghumi halak na mangulu dohon amate, au porsia di tondi Parbadia, Ladosa da huria na badia, huria hatau panyala Kristen akan abadia, dohot dihasyan di dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosogo dagi di halak nang mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabi gima kor sian yana kota PPG KPI. Tabi gima songot tambahan ditikting di minggu ta sadarion. Salam. Urian itu hatta na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Tatangihon masatokin tambahan ni akka tikting namasa di huriatta minggu sadarion sa rodi minggu nanengro. Na parjolo. Tikting parjolo dohot paduahon. Hari Jumat tanggal 7 Juli tahun 2027, maringanan di HKBP Hutagalung Resort Hutagalung, Majalo Tikting Parboga Sema, Basar Andri Irmanto Simatupang, anak niamata si tua parutungan Simatupang, dohot tubuh ninata, Lamria Hot Mabarita Hutagalung, Nahinan, namaringanan di Hutagalung Harean, Kecamatan Siatas Barita, Kabupaten Tapanuli Utara,
anggota Jemaat HKBP Hutagalung Harian Resort Hutagalung, dohot oroanna Marina F. Sitorus, boru ni amatta Robinson Sitorus nahinan, tubuh ni inatta Marsita boru Aritonang, nama ringana di Jalan Bahagia, Gang Mulia nomor 317, anggota Jemaat GKPI Padang Bulan, Resort Padang Bulan Sada masuk ke sektor opat. Nah sorang, nah di hari Senin tanggal 26 Juni tahun 2020 di bahasa Tuhatta dosa danak bahwa di tengah-tengah di keluarga ni amata Situa Arswendo Sipahutar tubuh ni natta Meskayanti Borutaba yang nama ringana di Jalan Coklat Tulu nomor 40 masuk sektor 10 Sada. Nah patuluhon anggota Jemaat Nataba mulai sadarion tanggal 2 Juli tahun 2020 martabah anggota ni Huriata Ima Sada keluarga Bapak Koco Yuda Sibuan Tua Situ Morang SPD dot inata Dominta Magdalena Borusiagian ST dot Sada Danak Borua Ima Juanita Cahaya Hasianna Borsitumorang nama ringanan di Jalan Jamin Ginting Gang Sarman nomor 102 masuk ke sektor Sada. Napa duahon keluarga Ibu Nelly Boru Siregar nama ringanan di Jalan Jamin Ginting Gang Dipanegara nomor 10 masuk ke sektor Sada. Sadarion Rodo Dongata Sahuria Sian Resort Johor Indah Ima Jemaat Ujung Labuan Resort Johor Indah nanaing mangido pangurupion siat tongo tangan huriata hobartusi taliam ma rohata jala tapatu paman hobartusi marhiti amplop nongi bagihon napalimahon pelantikan pendeta diperbantukan sadarion dipatupa huriata do ulaon pajakonon di paditata na diperbantukan di Resort Padang Bulan Sada hobartusi di pasataima tu pengurus harian resort. Salam. Pada hari ini kita menerima pendeta pembantu di gereja kita, yaitu pendeta Debbie Boru Nababan, yang berdasarkan surat keputusan dari kantor sinode. Demikian saya akan bacakan surat keputusan tersebut. Surat keputusan Gereja Kristen Protestan Indonesia GKPI nomor 435-P1-5-2023 tentang pengangkatan dan penempatan pendeta GKPI pimpinan sinode setelah membaca surat keputusan nomor 730-7/2022 tertanggal 22 Juli 2022 atas nama Vikar Debbie Juliana Nababan STH sebagai pendeta praktek Vikar di GKPI Resort Bali G wilayah 7 Humbang Samosir Toba. Kedua, bahwa yang bersangkutan telah ditahbiskan menjadi pendeta GKPI pada hari Minggu 14 Mei 2023 di GKPI Jemaat Khusus Sidorame, wilayah 1, Medan 1, Langkat. 3. Surat pernyataan Vikar Debbie Juliana Nababan STH
bersedia ditempatkan di mana saja oleh pimpinan Sinode GKPI. 4. Hasil rapat pimpinan Sinode GKPI dengan Ketua BPRP GKPI. Mengingat tata gereja dan peraturan rumah tangga GKPI menimbang bahwa dipandang perlu segera menempatkan para pendeta yang baru ditahbiskan di resort garing jemaat khusus dengan menerbitkan surat keputusan, memutuskan, menetapkan. Pertama, mengakhiri masa berlakunya surat keputusan nomor 730 garing P12 garing 7 garing 2022 tertanggal 22 Mei 2022 atas nama Vikar Debbie Juliana Nababan STH sebagai pendeta praktek atau vikar di GKPI Resort Balige wilayah 7 Humbang Samosir Toba. Kedua, menerima mengangkat pendeta Debbie Juliana Nababan STH menjadi pendeta GKPI dan menempatkannya sebagai pendeta diberbantukan di GKPI Resort Padang Bulan 1, wilayah 2, Medan 2, Deli Serdang. Ketiga, berkedudukan di GKPI Padang Bulan. Keempat, terhitung sejak tanggal 1 Juni 2023. Kelima, rincian perbelanjaan terlampir. Keenam, perongkosan pindah ditanggung oleh resort Jumat khusus yang ditinggalkan, yaitu perongkosan untuk 1 kali perjalanan. Ketujuh, surat keputusan ini sewaktu-waktu dapat diubah atau dicabut jika terdapat kekeliruan untuk perbaikan. Demikian surat keputusan diperbuat dan disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan sebaik-baiknya. Ditetapkan di Pematang Siantar pada tanggal 15 Mei 2023, pimpinan Sinode GKPI, Bishop Pendeta Abdul Hutauruk MTH ditandatangani dan distempel. Sekretaris Jenderal Pendeta Humala Lumban Tobing MTH ditandatangani dan distempel. Kepada yang terhormat Pendeta Debbie Juliana Nababan STH, tembusan. 1. Ketua BPRP GKPI. 2. Kepala Departemen dan Biro GKPI. Ketiga, Korwil wilayah 7 dan wilayah 2. 4. PH Jemaat GKPI Seresort Balige. 5. PH Jemaat GKPI Seresort Padang Bulan 1. 6. Bagian personilnya GKPI. 7. Pertinggal. Demikianlah surat keterangan ini saya bacakan agar dapat kita melaksanakan sebaik-baiknya. Terima kasih. Selanjutnya, saya panggilkan Bapak Pendeta untuk melantik. Di dalam nama Allah Bapa dan nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus, Saudari Pendeta Debbie Juliana Nababan STH resmi menjadi pendeta diperbantukan di Resort Padang Bulan 1. Tuhan memberkati, selamat bekerja, selamat melayani, dan selamat bertugas. Selanjutnya, kata sambutan yang mewakili warga jemaat kepada Amang Situmorang kami persilakan dengan hormat.
Salam. Di inanami padita nabaruro turiaton nanyojakon ni pimpinan sian gereja GKP Pusat Sinode naung pasahaton inang pendeta Debi Borunababan STH. Au inang mewakili warga Jemaat Perjolo madokon mauliate tutu hatta dewata di siala naung di patupata ina nami di son gawe pendeta pembantu. Jadi mewakili jemaat kami sangat senang, tangan terbuka pasahat tu inang selamat datang dan selamat mengabdi sebagai hamba Tuhan, pelayan Tuhan di gereja ini. Mulai bareng kami si anak ketikina salpu, nunga opat pendeta diperbantukan di gereja tahun, Ima Perjolo, pendeta perdomuan Munte, dungi paduaon, pendeta US Berutu, patuluon, pendeta Mega Uli Borwarito-onang, papaton pendeta Kumala Baru Lumba Tobing. Sudah mardalat do dengan inang parona dohot parmulana. Jadi songoni matong di pangidoro anami asarap dengan namu sebagai hamba Tuhan marsada ni roha dohot pedita ni huriata amang silitonga dohot pangula ni huria PHJ khususnya tuaka situa na masai kurang mengabdi tu lingkungan. Jadi mauliate ma di tuata, selamat datang, selamat bertugas ma di inang. Horas. Selanjutnya kami serahkan kepada PHJ Seresot, PHJ Pamen, PHJ Sererejo, dan PHJ Sri Gunting. Waktu dan tempat kami persilahkan. Salam. Pujo kami mah akadongan nami PHJ Nasian Sarirjo dohot Sri Gunting moluadonggo nasida di ingananon. Asarap pita mangalian kata sambutan. Tong ala sodope nasida aumah na mewakili sian PHJ Sersot Padang Bulan Sada Imasian GKP Pamen GKP Serjo Dohot GKP Sri Gunting. Mau lihat mah di Tuhatta, mau lihat mah nang dihita salutna ala di bagasan Hai Pason Dohot Lasni Roha dohita di bagasan Tikyon ima na mengikuti acara pelantikan ni Pandita Nabaru ima pendeta diperbantukan inang Debi Nababan. Jadi saya giat mah di bagasan Lasni Roha ita saluhna nang hamipe dohonon nami do tu inang pendeta Debi Nababan naung di paujak jala dilantik Pandita Resot Tanakin amang pendeta Dr. John Kitop Silitonga di bagasan Saderion nagabe pendeta diperbantukan di GKP Resort Padang Bulan Sada hami sian PHJ las rohanami jala dohonon nami ma tu inang Pandita nami Debi Nababan STH selamat datang ma di Resort GKP Padang Bulan Sada inang rap mahita melayani
di Huria GKP nadong di resort Padang Bulan Sada. Saya tuhat tama nama ngalian gugu di hamuna dohot bisuk nang tuhita saluhutna asa sudi pelayanan na taula tong gabelas ni roha dihita nang tau hasangapon nang di tuhatta. Salinai hudoko kami selamat datang ma tuinang pendeta Debi Nababan melayani di resort Padang Bulan 1 Medan. Songoni mah naboi hupasat tami mauliate ma dihita saluhutna. Selanjutnya kata sambutan dari PHR Seresot atau saya sendiri. Salam untuk kita semua. Puji Tuhan, hari ini kita menerima surat dan melantik pendeta pembantu di tempat kita ini. Kami di resort ada 2 orang. Saya sendiri sekretaris resort dan Amang Sintua Arwan sebagai bendahara resort. Jadi kami di resort berdua. Jadi di sini kami dari resort sangat bersukacita atau dengan senang hati dengan kedatangan pendeta Debi Nababan karena mobilitas pendeta di Pamen ini sangat tinggi karena jemaat kita di Sri Gunting cukup jauh tempatnya. Dan juga jemaat Sarerejo perlu pelayanan. Jadi kami sangat bersukacita ada pendeta diperbantukan di tempat ini. Jadi maksud kami di sini bukan apa, artinya kami juga dari pengurus resort sudah terbantu dengan datangnya pendeta yang diperbantukan. Jadi kami mengucapkan selamat datang kepada Inang Pendeta Debi Nababan. Mari kita bisa bekerja bersama-sama dan sama-sama bekerja di resort Padang Bulan 1 ini. Terima kasih. Tuhan memberkati. Kami sampaikan Wipasat Tami Mamuse asa mengapu sian Pendeta Debi Nababan. Maulia tema di Tuhata, maulia tema di Parpungwata, parjolo sahali dihita saluhuna damang dok dainang, songsoni hudok kami mauliate tu amang pandita resort, amang silitonga, songsoni hudok kami mauliate tu amang PHJ seresort, nang songoni amang pengurus harian resort. Maulia tema dihita saluhuna, parjolo sahali upatadahoma diriku, ia au margoar Debi Juliana Nababan, dainang nama nubuhonau ima boru si jabat, boima satoki jojong, oma, dot bapak, onma omak, onma bapak, jala hami 2 do na ditubuhon omak, holan sada do ibotoku jala au masya pudan, jojong ma ibotoku. Ima molo perkenalan sian keluarga. Dihita manginang onma SK na parjolo na dilehon kantor pusat GKPI, diau alana hami baru dope ditabalhon gabe pandita, imanakin nga dijahahon di SK nami tanggal 14 Mei 2020 tolu. Jala na hupatorang dison, inganan na hulayani tiki masa fikar. Na parjolo melayani maau gabe fikar manang calon pandita di GKPI Citra Raya Tangerang. Na paduahon ima melayani au gabe fikar
di GKPI Maranatha Karya Bakti, Resort Pekanbaru Kota. Jalana Parpudi, imana melayani auga befikar di GKPI Resort Balige. Dihita damang dok dainang, ima perkenalan sianau, jala hala oma molo hala oma dot bapak marjabu mai di jalan Elang, Sada, Perumnas Mandala, Jonokdo, Tongdo mulak tuhuta sandiri, wilayah 2. Jadi songoni ma lasni rohamuna manginang, majak ponau di tonga-tonga huriat tahun, lasongoni ma lasni rohatta, rap hita, mamuji pasangapon debata, marhite-hite sude aka kegiatan na adong di tonga-tonga huriat tahun. Ima perkenalan singkat sianau Horas. Selanjutnya, arahan dan bimbingan dari Bapak Pendeta Resort, Pendeta Dr. John Kitov Silitonga MTH. Na huparsangapi hami di hamu manami do tinanami sudi hitana pungdison jala nahu holongi hami aka angginami do tibotonami sian mahasiswa. Macelas rohata di kesempatanon jala tabama bilangan di padita na melayani di GKPI Resort Pamenon. Audak pola patadaho diribe alai na perjulau padita di persuburan 12 tahun. Pidama musetu si Panglimun 6 tahun. Jala pidama musetu Sriwijaya Medan Barat 8 tahun. Jala pidama muse gabe direktur ya pentra 6 tahun. Jala selesai sinode gabe supir grek mau lubi 1 tahun. Alanes kaku tiki menunggu penempatan. Jala biasa do membuat mobil rental tu siatar tu kisaran. Jala pidama muse siani gabe korwil, jala korwil muse tu GKPI Pamenon. Nah odoko di sini ama manami do tinanami anggota ringut tu pelayanan dan adok kami na sempurna kami padita. Olah sigare sempurna do nadong. Alayang ko kesempurna Tuhan tama nama nempurna honi. Bahasa odoko congoni jala perlu do boto tadi ama manami do tinanami. Molo perteta sudah lebih rinci sekarang. Au saya utekato do taringot tu perte asa disihita marpikir. Kerangka berpikir landasan berpijak adalah perte GKP. Jala gereja GKP adalah gereja yang berorganisasi. Dang boy marlomo-lomo. Molo padita imana natape padita pimpinan jemaat dan pimpinan resort. Alai jahamu perteta dang ado wewenangna. Holanda marjamita do wewenang nami melayani baru adong akan namar tupol mamasu-masu ulauna badia do taka namar sahid. Jala moli do kokalak adong do wewenang ni padita memutuskan segala sesuatunya. Dang adong wewenang ni padita memutuskan sekalipun dia adalah pimpinan jemaat dan pimpinan resort. Asaunak terperangkap pita dia ke bahasa-bahasa padita do paboto-botoi padita do mabuntuconi. Sudah satu-satunya mungkin gereja Protestan na di Papua taringut tu perteta perte adalah GKP. Jadang adong alasa dihita nasoboto taringut tu perte GKP. Jala ido kedewasa dihita berorganisasi. Jala kesetiata namar huria jikalau kita ini loyal terhadap peraturan yang berlaku di GKP. Saulak nai so tunggabi adong bahasa di hamua manami do tinanami. Na tapi padita adalah pimpinan jemaat dan pimpinan resort. Tapi wewenang untuk mengambil keputusan
tidak diperkenankan jaladanga dong diatur di si Boy Padita marlomo-lomo mengambil keputusan. Jala moladok pe Padita mengambil keputusan amat dokon terlalu naif dan terlalu bodoh kalau dia mau mengambil keputusan. Jala hidup beda hita gereja Protestan, doh gereja nasing. Kalau gereja yang lain adalah gereja imam, pendeta lah yang memutuskan. Alai molo di gereja ta, majelis lah yang memutuskan. Jala keputusan di majelis ma, nani teken ni Padita, guru jemaat, dohot sekretaris. Jala dong do keputusan-keputusan di majelis yang tidak perlu sampai kepada sidang umum jemaat. Marilah kita belajar, mari kita mau membenahi diri kita melalui tata penggembalaan, pokok-pokok pemahaman iman GKP, renstra GKP, dan tata kelola keuangan GKP. Di sido kita diukur jala seudokot doi orang yang teratur, mestinya ada peraturan, dan orang mempunyai disiplin, mestinya ada pendisiplinan. Jala mauliate dia Muhammad nami dotina nami ruas ni huriat tadi son, nama Jakon Padita Debi Nababan STH menjadi pendeta yang diperbantukan. Setungga biadong dihita perdebatan, biasanya kata-kata membantu pembantu, manakah yang lebih kuat? Yang dibantukah atau yang membantu? Alai kata-katai jelas, gogo dona membantu daripada na dibantu. Setungga besala dihamu amanami do tinanami. Jala dohonoku taringo tu Padita Debi, pendeta yang diperbantukan. Jala dipabuah do tiki pentabisan pendeta saplopak Mei molo sosalau na di Sidorame. Ada SK job description yang mengatur pendeta yang diperbantukan. Jala hu telepodo bisopta sejeta jala nasida madoko nadong do aturan taringo tu Padita na diperbantukan. Itu di bawah rentan kendali daripada pendeta resort. Sotunggabe marlanggar, sotunggabe salah disudiaka ulaon. Nakikodoko tingkat keberhasilan dan adong dihami na melayani. Molo hami na melayani keberhasilan nami, molo setia hami ditugas panggilan nami. Jalahatan na parpudi hiado parsiajari hami, taringot tupoda pelayanan sianamata Dr. Justin Sihobing. Epurus mantan epurus ni HKBP. Didokon nasida songonon, anggo Padita sarupa do dohot namar humango. Di botala amang do namar humango, Pak Stukir, dangadong benobotorate taringot tu namar humango. Jadi padokon ni opui Dr. Justin Siobing, taringot tu namar humango, sudehi ta pelayan, Padita, manang naisepe namar humango, namar rengge-rengge, dang dapo ribang, dapo tomat. Dang dapo tomat, dapo sangge-sangge. Dang adok sangge-sangge, adok cabe. Dang adok cabe, adong sayur silalat. Dang adok sayur silalat, adong ikat teri. Dang adong ikat teri, alay mungkin adong dohot sibalean. Imana marhumango. Jadi dang boy sikop Padita. Jala sotung gabi adong dihamu amanami do tinanami. Taringot tu radio ni rohamuna. Jala jakoku rohamu sude, molotuk pesongon naga, sungkar rohata, majaha pirte, ya tolong lamang, tolong lainang. Kita baca itu, jala diperteta, semua warga jemaat GKP, wajib, sude wajib. Rotu pertangyangan, rotu gereja, wajib mengetahui, memahami, mau melaksanakan perti GKP. Jala wajib mendukung segala daya, upaya dan dana. Jala sude kata-kata wajib. Jala mukadima tata gereja GKP di Doksonon bahwa dinamika perti GKP tersimpul pada susunan kata dan susunan kalimat. Yang tidak dikalimatkan, tidak dikatakan, berarti itu bukan perti GKP. Nah parpudi sahali diamata si jabat, diamata sinababan, inang si jabat, dohot sudima hamu namar keluarga. Jangan terlalu berharap,
nunga di pasikolah kamu padita debion gabe padita tangyang munama jala haburjo muna na pasikolahon taringot tu padita anggo hami tetap do menjadi dilema ulaki muse dilema taringot tu padita molo poso paditon kurang pengalaman molo matua sudah ketinggalan zaman molo makatai taringot tu kewajiban pembangunan dakta kami padita nami hola nama bangun dang adok pembangunan boneka do paditaon dang adong gagasanna molo parsidot inata aledak ya dohot inata manang nabuape horai do inata jangan terlalu campur urusan gereja manang nasongo dia pe uloku di tonga-tonga ni huria tangyakom ma so tunggabe dohot to ya bergabung di tonga-tonga ni gereja jalahiado hudokko ni jalayo pesan ni natua-tuai ala natua-tuai pe padita do so tunggabe sai dohot inata manang natu dia pe jadi molo jarang nasida dohot tamirap nama jagaima ai bodo hami sonna pasoal do takasitua alayang goinata mamerengi hirana serius jala huduti muse dia makadong asa persiaon molo marjamita hami terlalu panjang bertele-tele alai molo pedek kurang persiapan parsidohot inata ingin menonjolkan diri dan parsidohot tidak mendukung pekerjaan suami manang nasa dia pe honahata dohami jala pabuana honahata hami imatadana naung karejo hami jala mulaulaun jala tangyako kamu ma paditata pangulani huria termasuk padita Debi na melayani sahatu Sri Gunting dohot tu Sari Rejo jala na parpudi sahali mauliate di haroro ni ala inang padita nami naro sian johor odo peharo tamu nami sian johor dakpola lau hami tu Malaysia alai ngaro hamu siat johor jala GKP pamenon itu luar biasa na moloau seupatadaho do di dia melayani di GKP pamen dakya belajar baris berbaris alayala nunga GKP pamenon gabe perwira menengah buat kamu manot tabi nami sianot tu johor jala pasat tamuma tabi nami nadong rakyat Indonesia na di johor orasma molotik pesosadian non bantuan najinalo muna hatani talak batak doi gudang si pernitodi alai kita tahe otik si pernitodi gudang si butong-butong orasma di ala inang nang padita nami jala suaksoni di padita Debi selamat melayani selamat bertugas dan selamat bekerja Tuhan memberkati mari dehita Today
Kami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roka. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amin. Hatani debata dihita dienet sian pesalmen 20 sia ayat 15 sahak rodi 10. Songonoma hatani tu hata ujaha hamima dihita ganup di bagasan guarni Tuhan Yesus. Hati goran dohot uhum do ojahan ni habang sami. Asini roha dohot hasitongan patujulu ni buhim. Martua mabangso na uboto olupolup. Aka namar pangalaho di bagasan hatiuron ni buhim. Ali Jahoba. Sai marulupolup do nasida manipat ari marhite-hite guarmu. Jalati buldo nasida hinorhon ni hati goramu. Aihodo saudara ni hagugun nasida. Jala hinorhon ni basa-basa mido manwarang taduk nami ido pajahauna. Perjulu sahali denggad dora patadahonok kunang diriku. Asa diboto hamu narohami siya Johor. Aledang siya Malaysia. Siya Johor indah do di Medan Johor karya wisata ujung. Hupatadahom madiriku guarhu padita Rianto protes pasaribu. Sotung dia rohamu mula dong pehata protes di sidang na tukang protes au. Alayadong do baritani tahun 70 lalu di bulan walu tahun 70 lalu di pangidona tua-tuima laho mamuka gereja na baru HKBP ala dautu gereja na lama ala idang diloas didok nasida ikut di HKBP na lama ido sude marminggu alai ala ni dus ni rohana sida di pajongjong masa dahuria di doluk di bae magwarna GKP marminggu mamulai sadarion songono nari minggu seorang maau di hari Sabtu. Jadi dukon ni Roma opung bau. Di dogma ikut si protes do guarnion. Tukang protes do hamunasari penin nama. Alanido di GKP holanau do padita si protes. Tanga dong na asim. Murado manangaluluyau. Tanga pola maul manada padita protes. Jadi adong do muse unik na hamina sadarion martugas. Tolu padita sadarion, tolu na adong hubungan na kunababan. Au tubuh ni boru nababan. Padita resota mangalap boru nababan. Padita nani ojak ko sadarion, boru nababan. Adong unik na sadarion. Aledang namatak manang nama muji margani borsak mangatasi iyaw daw. Alay adong keunikan sadarion di parminggota. Jarang do terjadi songononda. Ngapiga-piga leleng ibagabe padita. Oddo penamasa si songonon. Laos hami nunga marhasohotan. Mangalak buru ni rajai. Buru si godangulu si hotang. Sian lubuk pakam. Laos nunga di basa-basa hotu hami tolu danak buru. Artini au managumateng di jabunami. Adong tolu princess doho sadaratu makaliang yau. Makanya au do nagumateng di jabunami. Laos haroronami di tikio nakadamang doho dainang songon nang takas na kaning di jakakon di tikting da. Rap dohami dohot punguan ina natape dang piga na sida siag GKP ujung labuhan. Di dia do GKP ujung labuhanon. GKP ujung labuhan ima pagaran satu-satuna di resort Johor Indah. Baru jongjong 2,5 tahun. 2 tahun 7 bulan lah di Detikon. Laos statusna jemaat persiapan. Ala pengembangan do di daerah husak kami hamima laho pajongjong gereja. Bagas ni Tuhani di ujung labuhan. Ala inganan na pinakke sa ro di tikion
jabuni ruas ni huria dopei 2 tahun 7 bulanon hu pake hami. Jadi direncana domar pesta di hari Minggu tanggal 6 Juli 2020. Loro monadong tikimu robi mahamu asa rekotian hu hilala hami noaing pangurupion ni tahun sude. Alana nau maul ku pikirin kami pengadaan lahan di daerah ala kebetulan daerah pengembangan gudang perumahan naik baru nau murah noaing arganitano husuku kami di si 500.000 masa meter. Molo hutu kami noaing pertapahan di gereja 1.000 meter berarti kon 500 juta. Iman noaing pergumulan nami akadamang dohot dainang. Alanido bin naib korro hami di tikion, hu pabuah hamion, haroro namion, sekaligus hu barita ho kami barita nauli di kita di tikion, laho mangguga rohat tabi, mangurupi ulaun ni huriai di GKPI ujung Labuhan. Imajo partinada siak kami, mardongan mau lihat. Hatani debata di hita songon nau hujaha hami nakaning sian pesalmen walu pulusia ayat 15 rodi 10 walu di pasahat tuhita marhite tema mangolu di bagasan hasitongan. Taga sohu patora kami tema dohot panorangio sia turpukon. Hupa buahami maju jumolo latar belakang ni penulisan ni kitab manang buku pesalmen walu pulusia. Bukuon ima ede pangajarion. Paingoton parpadanan ni debata dohot Raja Daud. Ahama pada ni debata dohot Raja Daud. Nai kojongjong harajaon nai sahat rodi saliling nililing. Hafe paktana di Israel utara di zaman ni Joyakim, di Israel selatan di Yehuda zaman di Zedekia, di buan Raja Nebukadnesar do bangsa Israel tu Babel gabi hatuban. Jala di sima nasida tu matangis, di sima nasida mangadungi di nahacit ni gabi hatuban di inganan ni halak na leban. Tabuk kesatokin Salmen 127 ayat sada. Di sini dok bangsoi songonon. Di topi niya kabatang aik Babel, di sido hami hudul huhutu matangis molo hingot hami Sion. Ima pabuahon hina hasit ni nasida, hina berni ni parniahapan, hina susah ni parngoluon di tonga-tonga ni bangso Babel nama parhatoban nasida. Dia dukon nasida mai tu de batang. Alai di luar ni anong narumikot dia mai. Jeremia madok di Jeremia 20 ayat 7 rikoti hamu mahuhut hasonangan ni huta habuangan muna nahubaini jalatangya kok kamu manasida tu Jakoba ai molo marhasonangan hutai marhasonangan madohot hamu i realitasna taga sehuruti hami gudang do halak molo masa si taonon roha maolon roha susaat di ngoluna na adong lam tuki rohana. Disolsoli dirina bahkan. Na rumikot na uparas yani bahkan disolsoli Tuhani di nama satu dirina. Hape sa sitong na dang ala ni borak ni persoalan dang ala ni maol ni si taonon dohot hacit ni nama sa di ngolutau baik kita talu. Bukan. Gudang halak justru lam umasusa lam talu di parngoluonon ala dang di pasahat dirina tu debata jaladang debata di bahen donganna mamulus salu. Ima realitas na nang dohonon ni si Jeremia lau sekaligus si pamanatot tadi tikion. Moloroha hasiton janoot tadui ido. Dang tertulak kita si songoni. Ay turpu ngina mangolu do namar sakit. Turpu ngina mangolu do namatean.
Asa dangadong halak na mangulu dak ya marsahit. Jalan dangadong halak na mangulu musidang mate. Turpu ngina mangulu donang na mangadupi hasusaan. Hahasiton dohot hamaulo. Alani ino realitasi naeng atusata jala jalo otta di hadiriota asa unang manol soli kita dia kana masa lumobi tasol soli Tuhani di sudena masa di bagasa parnguluota alai naeng ma tapai hutihut di bagasan hauduhon tapai hutihut di bagasan pangoloion tapai hutihut di bagasan sakap ni debata sude akana masa di bagasan parnguluota. Ino na perjulo na naing dohonon nami tu hita saluhu na damang dohon dain. Bangsa Israel patuduhoni di turpukot tu kita. Toho tu matangis iya. Toho marhoi-hoi ido. Toho hacitan di parngoluon olo. Dangadong nasida naman dok sonang di Babel daw. Alai di sima nasida mangedehon edeon laho pabuahot tutuhani namasa di nguluna. Asa diingot Tuhani nian parpadanan naung ni pudun ni debata dohot Daud naposona ujui. Anggiat di hatabata madok mulak maniat tod di turuma. Mulak mamusenian harajauni, mulak mabangso Israel sian habuangani tu tano kanaan dibuat debata. Lau saud doi di zaman ni Raja Ahasyeros ima ditiki Esther gabe ratu ni Raja Ahasyeros. Laos marhite Esther mangelek Raja Ahasyeros disuruh mabangsoi mulak tutano kanaan. Namang do denang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus ho bartusido nang parnguluot ta si ganupar. Adong tuluhal na perlu si pamanatot ta siya turpukon. Na perjulo sahali didok di ayat 15 hati gorad do dohot uhum do ojahan ni habang sami. Saulak nari na yung dohonon nami tu hita bahwa. Dang boy tartabuni ho kita dirita siya na kanamasa. Alay disido porsea kita patuduon ni debata. Hati goranna dohot uhumna tunahi na holonganna. Saulak nari. Dang boy tarpasidi kita na kanamasa. Dang boy tartabuni ho kita nang dirita siya na kanamasa. Alay disido patuduhonon ni debata hati goranna dohot uhumna tuakana ni asianna. Dia ma rumang ni. Menutung dihilalahita noaing kitaon hai songon naung madate, songon naung loja, songon naung marhoi-hoi, jala dilele, dang adong hasonangan. Disido Tuhani mamakulingi hita lau pasauton hati goran dohot uhumna. Jala luar biasa na damang dohot denang nang sude na hinaholongan na pungu di parminggota sadarion. Luar biasa na didok debata molo porsea hita. Didok debata saina tukdo gugona laho paluahon halak na marhapo satu ibadah. Jalaido na hinirmi bangsa Israel. Songoni manang natahirim di partikia sadarion. Tuhan datang menyatakan keadilannya di dalam kasih setianya. Memang dia kapartikian na parpudion damang dohok dainang. Masay maul do jupang hasitongan di uhum di tongan ni parnguluota. Gudang halak madok bahkan na di hari Jumati kami di parsermonan adong do halak madok holad di debata do adong hati goran di jolma dang jupang ini. Berarti molo songoni dang adong anak ni debata di Portibion. Dang adong anak ni debata di Portibion. Molo subui di Pajongjong hati goran do hasitong. Aw nang mandok tu hita damang dohot dainang bahwa hitaud do anak ni debata maka hitaud do naik pajongjokon hati goran dohot hasitongan di dia di sudi parnguluota di keluarga di para alealeota di parsaura kumaliang lumobi ma ditongani huria
Muludang anong be hati gora dohot asitongan di huria di dia maju pak kita. Ang dapat kita bendingan anak asing. Ala hita do disuruh debata. Jala hita do tu hita do dilehot debata sonari. Ala anak na hita pasauton hati gora dohot asitongan. Imana ni hirim mi bangsa Israel. Asaro Tuhani pajongjokon hati goranna mak pajongjokon uhum tu bangsoi asa mulak musenya tod di tu rumah asa boy na sida gabe sada bangso na bulun na pinabakit ni debata mulak muse gabe sada harajaon na bulun imana hinirim ni bangso Israel debatado pasautoni jala tuhita pesonari debatado nang na pasauton sisongoni. Napadua damang do denang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Maredde las ni roha dohot ulup-ulup do ganup halak na mangulahok kasitongan. Saulak nari. Maredde ulup-ulup dohot las ni roha do sudi halak na mangulahok kasitongan. Dia marumang nii. Amanami dohot inanami na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Didok di ayat 10. Mertua mabangso na uboto ulup-ulup. Akan amar pangalaho di bagasan hatiuron ni Bokim. Dia 10 pitu. Saya marulup-ulup do nasida manipat ari marhite-hite guarmu. Jalati buldo nasida hinorhon ni hati gorammu. Ahado na boy mabain ulup-ulupi. Hasitongan dohot hati goran ni debata. Anong naporlusi pamanatotta taringot tu parnguluot. Ahado alana buih hita marpungu sadarion. Ahado alana buih hita marlas ni roha sadarion. Ahado alana buih hita mangedehon edde hamuliau tu de bata sadarion. Ala ni gugutta, ala ni malotta, ala ni pabahenata, daw. Alai ala na dilehot Tuhanido tu hita asini roha. Ala na dilehot Tuhanido tu hita holong ni rohana. Jala ala na dipabakit Tuhanido kita boy sahat ro di partikianon maka tidakon dohot mangulahon hasitongan nang hati goran di bagasan goarna. Anggodang na dilehot Tuhan itu hita partikian. Anggodang na dilehot Tuhan itu hita inganan. Anggodang na dilehot Tuhan itu hita gugu dang tuk hita mangulahon saluhut. Maka mangulu di bagasa kasitongan naeng ma ala Tuhani na pasitokon dohot nama bonari hita di bagasan parngoluota. Didok na kaningan diturpuk epistel tai manangise nama jalo haroroni panurirang jalo on nama upa panurirang. Manangise nama jalo upa ni pangajari di bagasa kasitongan jalo on namai. Dapotan upa panurirang nama Jakob parti panurirang, dapotan upa partigor akan nama Jakon partigor. Ipa buah hotu hita bahwa sasitongna hitaon masai arga diadupan ni debata. Jalo otama upa hobartu na taulahu. Mangulahu kasitonga pesongonido. Molo taulahu kasitonga di bagasang oluta dapat hita mahasitongan siat Tuhan. Itu narumik kok di hita. Asa molodang taulah ho kasitongan dang sitong hita di hatata dang sitong di pabahenata dang sitong di pangalak kadohot ulaota maka dang dapat hita upah hasitongan siat debata. Maka hasitongan ni dang alani hita alai alani debatado napasi tokok kita di bagasan parngoluota. Amanami dot inanami na inaholongan ni Tuhan Yesus Kristus nang hita saluhu na napungudis. I pangajariot tu hita. I panuturion dohot panorangiot tu hita sadarion. Asa unang olo hita telu di bae portibion. Asa unang olo hita sega di bae portibion. Alai talului ma lomoni rohani debata di bagasan sude pardalanan minggoluta. Ido realitas. Molodang lomoro hakku gabe pada oku daw. Molodang lomoro hakku gabe tinggal honoku daw. Halak dang gentleman pecundang go nasi songoni.
Alana ngedok ka namang paditata na kaning au sa sitong na memang on tao pa sa 10 sedahot do pigabe padita dang liling do piaw gay padita. Alay sa 10 sedah tao piaw padita noaing dang sudi makahulong yaw. Alay mularong makasuguhunaw gabi tadi konok kukuriyay daw. Ima realitas na. So ngani do nang hamu dibaga sa paranguluan mo. Mauladong naso hinalomohom gabi pasidingom mo. Daw. Mauladong na makasuguh kamu gabi pasidingom mo. Alay ikonula hono muna no hasitongan di tonga-tonga ni halak na sositong. Ula hono muna no hasitongan dohot hati goran di tiki manang di inganan na sositong dohot na sotigor. Ay ido hataridaan ni anak ni debata di bagasan parnguluan. Alania manami dot inanami na inahulongan di Tuhan Yesus Kristus. Hobartu na mangulaho kasitongan di tikion. Tatiru ma Tuhan. Tatiru ma Tuhan Yesus. Buasa huruf kami tatiru ma Tuhan Yesus. Ai holan Tuhan ido natuk mangulahon ini nakadongan ido. Alai dok Tuhan ido nunga hubayat Tuhamu tiruan. Tiru hamuma manak ihutok kamu ma bugas ni patu. Ido na naing taulahon di bagasa parngulota. Asalam jonok kita tu ibana lam tapa jonok ngulutta tu Tuhani lam tuk magugutta laho mangulahon lomoni rohani debata. Ai holan ibana do pangurupi dohot pargogo laho pasauton hasitongan ditongan di parnguluata. Imana paduahon. Napatuluhon amanami dohot inanami na inaholongan di Tuhan Yesus Kristus dihirim bangsa Israel do asa mulak musetor di turuma. Di ayat 10 bagia B didok jala hinorhon ni habasa omino manuarang taduk nami. Di hata Indonesia na kaning takasiat doidoki di hata Indonesia didok songono. Bahwa tanduk melalui Tuhan, tanduk itu akan ditinggikan, akan meninggi. Kira-kira songoni Bapak Indonesia. Ada lapatan ditaduk na meninggi. Jadi mulut apa mana tamang? Hudok kami majo di hewan manang na binatang. Mulu adong binatang na bertanduk isaranis rusa, banteng, taduk na ido patuduhon haguguon na keperkasaan. Jadi mulu danganong taduki berarti nong talu doi. Naso margogo doi. Jala simbol doi nang di harajaun Israel. Ketika orang Israel dibawa menjadi buangan ke Babel, disimbulkan nunga ponggol taduki. Dang be margogo bangsoi. Alay turpukon na madok, marhite Tuhan pajongjongon nama muse, patibulon nama muse taduk ni bangso Israel. Pabuahon mulak tod di turuma, gabe bangso na bolon, bangso na pinabakit, bangso na patuduhon de batama bangso Israel di bagasan parnguluan. Didok di hata Batak dang haabatan mataniari bicar. Tidak ada yang bisa menghentikan matahari terbit. Dang haabatan mataniari bicar. Molo didok halak pedang boe, molo didok halak pedang mungkin, molo tung ditutup pesude dalan, alayang godi Tuhan sapala didok saut. Jala ido nama sanang ditongan di bangsa Israel. Laos tahirim masa di bagasang ngulut. Pamanat hamuma. Memang hajol mau madok bangsa Israel madok harajaun songon na pinatupan si Daud doho Salomo dona jongjong muse. Alay Tuhan madok daw. Harajaun na jongjongi, harajaun na manoktong rodi saliling nililing na di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Naso olo rujur, naso olo tinggang harajaoni. Da sian pinopar ni si Daud do Yesus Kristus. Da sian horong ni si Daud do Tuhani. Maka harajaon na jongjong di si Daud kemudian ima harajaon si saliling nililing na ala ni Tuhan Yesus Kristus. Ima na hurok kami na kaning dang haabatan mata ni aribicar. Songoni do nang dingulutta. Nang boy mga bati, hasakap ni debata nama satu kita.
Molotung di dokalak kadang. Molotung di dokalak dang boy. Molotung di dokalak dang tolak mui. Molotung di dokalak dang adong pitu marang nadalan. Alayang go di Tuhani, adong do dalan nanaing bukaon. Jadi meski orang menutup 1000 pintu, Tuhan akan membuka 1.000.000 pintu yang lain. Dan itu yang kita harapkan. Ido nata pangido. Songon namasa di tongan di bangsa Israel hati. Alania manami dot inanami na hinaholongan di Tuhan Yesus Kristus. Marperdomuan tu parngoluon dohot dipakirimo si songoni didok debatama tu hita. Paima hamuma. Paima hamuma Tuhani pasauton sakapna. Paima hamuma Tuhani pasauton lomoni rohana. Di bagasan parnguluota siganupari. Jadi dang alani hamoloni. Dang alani hasusaani. Dang alani hahasitoni. Dang alani sitaononi. Alay na yung jongjok kita, gabi anak ni debata. Patupahon hasitongan, magkirim di lomoni roha ni debata, pasauton na uhumna dohot hati goran. Namang do nang nahinaholongan ng sudihita na pungurisan. Adong tuluhal huberek kami na perlu si hanguluhonota siya turpukon. Na perjulus sahali ingot hamuma. Anggo akan namasa di parnguluot tahun saya namasa doy. Segala sesuatu yang akan terjadi itu pasti akan terjadi. Tuhan pun tidak pernah berjanji langit selalu biru. Tuhan pun tidak pernah berjanji tidak akan datang hujan atau badai. Tapi Tuhan berjanji akan selalu menyertai. Karena itu berdirilah teguh. Unang sumurut. Alai jongjong mahamudi hasitongan di debata. Jongjong mahamu di lomoni rohani debata, jala jongjong mahamu makirim roh Tuhani pasauton sakapna. Aha petahona masa. Adong buben naborat noain, adong hamaulon namasa noain, adong parsahiton namasa noain, adong kegagalan di ekonomi nang disude parngoluon noain, buat tu Tuhan. Tuhan pasti akan tolong. Imana parjuno. Sotung lahamu tuna asing. Satu dilulihamu dalam na asing. Adong do Tuhani pangurupi di hita. Jala jonok do Tuhani tinggil do si parion namolo tajuwan. Imana parjolo. Napa duahon naing rikot huhilalahami kita gabe hataridaan ni hasitongan di parnguluon si ganupari. Nunga humulai hami na kaningan. Molo hita akka anak ni debata dang boy pasahaton dohot patupahok kasitongan di dia may Jepang. Jala mulunang anong may hasitongan di tongan ni Huria manang di tongan ni gereja di parsauran ni akaruas ni Huria nang di parsauran ni akana porsia di debata di dia may Jepang kita hasitongan. Dang makirip pita Jepang di akainganan na asing. Atong tamulay ma siya sude parsaurat. Di jabu rap dohot akadadanak pahopu keluarga besar di parsaurat sesama kita nang parsaurat di punguan-punguan lumobi ma parsaurat di tongani Huria. Kita mapatuduho kasih tongani. Kita mapatupahok kasih tongani. Asa suri halak gabe taruli nang gabe manada hasitongan na sasitongna ima nasian debata. Sitong madihata, sitong di pangulahonon, sitong nang di pabahenan. Imana paduahon. Napatuluhon damang do denang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Si hanguluhonot ta siya turpuk di tikyon. Taingok ma. Tuhan pasti sanggup melakukan apapun yang kita harapkan. Au maselas dorohaku jela terngiang do terus diau edenane dehon ni si Mike almarhum Mike Mahode. Tuhan pasti sanggup. Tangannya selalu terbuka untuk menolongmu. Karena bagi Tuhan itu tidak ada yang mustahil. Sedangkan bulu yang telah patah bisa dia bangkitkan. Api yang telah padam akan tetap hidup di dalam Tuhan. Imana tapang hidup. Disudia parnguluota. Disudia kanamasa. Porsea mahamu. Tuk dogogoni Tuhani. Jalan angadong nasotar pani Tuhani.
molo makirip pita pasauton sakap ni Tuhani dingoluta. Laus iman ang pagkirimon nami ditongani huriata GKPI ujung labuhan. Di pasaut Tuhan ma sude sakap na di hita ganup, di parngoluota, di keluargata, di ulaota, alai porsea mahita, jala hot mahita di hasitongan, dohot loma ni rohana. Amin. Martangi yang mahita. Moliate madiho Tuhan, dipakulingi ho kami marhite hatam di tikion. Asahot kami mangulu di bagasa kasitongan. Ainunga di patuduho ko uhum dohot hati goram mutu kami. Asai hanguluho kami diganup parsaoran nami. Ditongani keluarga rap dohot aka dagdanak rodi pahopu. Ditongani aka parsaoran humaliang. Laus lumobi ma ditongani parsaoran ditongani huriam. Ajari kami. Asabuhi kami jongjong di bagasa kasitongan nang ahap ya kanamasa na hubulus kami. Jala unang sumurut kami. Gabetalu alania kanamasa di parngoluonon. Alai huhirip kami. Jongjong maho Tuhan pasauton lomoni roham. Moleate maniho. Upasahat kami manang sudir ruas ni huriam. Dia kanamasa di parngoluon. Di parsahiton. Di sitaonon namasa. Di haporsuhon dohot akka pergumulan na asing na so huboto kami. Homa dongan ni sudir ruas ni huriamon. Lahoma mulus sa luhut nai. Asa boy na sida jongjong. Unang tuki rohana. Alay tonggorma panaili manatap dopakho di Sion hasonangan si saliling ni lilingna. Pasupaso na nga kaya nakon nami di parsikolaan. Di akan na pinarsita ni roha. Homa patuluson asa saut sakapmu di sudia kaya nakon nami. Mulai ate manang di naung ojak na posom padita debi boru nababan gabe padita di perbantuhon di huriam GKPI resort padang bulan sada. Pasu-pasu maibana na posomi di ulaon na di akaparsaoran rapon pengurus harian resort nang pengurus harian jemaat do sudi anggota majelis dumobima asa sada di pakobasion sada di pelayanan nang di sudi akaparsaoran di tongani huriam. Pasu-pasu manang naposom padita resort amanami padita silitonga dohot keluarga asa marhite naposom pakobasio di tongani huriam mardala di bagasan lasni roha dohot dame tau hasangapon di guarmo. Pasu-pasu nang pengurus harian resort dohot majelis resort nang pengurus harian jemaat dohot majelis jemaat rodia kasih tua laho makobasi huriamon asa dustahi sadaroha lau pasauton sakapmu. Moliate madiho Tuhan, sahat dihoma daging nang tau dinami. Di bagasan Yesus Kristus, asiroham. Amin. Maret dehita sian nomor 420 sia ayat sada rodi ayat 2. Aposi Tuhan mi nam diagogotani nam tungjut pero ami saya aposi Tuhan mi itu tu posro aki di o ale tu aki Hai masahat au tuho Tok ako sa kuho Udamero roabi Olo sai posro abi Di panari honai Bornginam ariani
nostro aqui. Dio ale tu aqui. Vai masahan au tuo. Totong hapos atuo. Uriani Tuhan Yesus, tapada dema piliata, tatangihom mahatana sian Filipi bidu 4 ayat 10 sia, pabor hatok kita lau pasahaton piliata, songonoma hatani tuhata. Alai gohan ni debataku do na sanarik koti di hamu, hobar tu hamoraon nai, dia sangapon nai, di bagasan Kristus Yesus. Ido sahatna, tapa sahat mapiliat dari bagasan las ni roha. ring bahita jong-jong.
Napasahak ma pilihat tatu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, jalamual ni nasa ulibasa na mauliutus. Usabaho kami mas yan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Mulutungadong tarsobaho kami tuho, nasiat tangamu hiad doi hujalo kami. Ayah hamahami ubay na tarleho kami manangaha tuho. Asima roham, jalo mapilihan namion, gabi uap na husus di julung. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa hupake hami pilihanon, pati bulhon harajaumu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutadahami godang ni silekon-lekon midi kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namo Ratutu sangat damangi ibadah napuna sude artai nam serenang peranan hepeng sude apun diimana untuk kita anakona doa anakona doa ibadah Yesus anakona doa. Alia manami na di Banua Gijang, sai pinorbadia maguarmu, sai Roma harajom, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapar, sai sama dosa nami songo panesanam, di dosa nidongan na merdosa tu kami. Unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami siap pangago. Ai ho guna puna aracao otago rodi asana Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batamaho. Disodakon Tuhan de Batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de Batama buhina tuho. Jala di pasaur hom madamena tutod di munabi. Amen. Amen. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Salam. Jadi lau sudi mahita majalang paditata sabil mulak